Kecho ajangthu angbong pen sotele ajangthu mate palm oil ta India along penang an kecho atum do. Bonta bangso palm oil non kevangji Jangmi niphai 28 arni pen abangke Indonesia adet pen India aphan palm oil nangkelo inghap ponchekpo. Kecho ajangthu anam puthot kebat ponji angring. Petrol, diesel ajangthu anam puthot batdet pen kecho ajangthu abang ta anam karludun thuji angdeng si klanglo. Birta kelong pon ateng ke bangso achiklo mate Jangmipo pen India along kecho ajangthu Indonesia adet pen nangkasalon amo inghappo. Apor kehot pon ateng pen birta kelongdun ateng ke Jangmipo achiklo niphai 28 arni pen laso ateng pen India angkang kecho ajangthu anam karluji angring thetan po binong. India along nangkasalon bom palm oil ajangthu lake Indonesia along pen kevan ajangthu. Ukraine lapen Russia det hini angbong kacharvo along penang ason anam kebat pon theklong. India along kecho ajangthu aphan achiklo jontin along kachonam armu aphai lake lakh 11 armu aphai do. Laso angbong lakh 6 lapen lakh 7 palm oil ajangthu kevan lake Indonesia det pen. Bangso pen ajok Indonesia anat pen jongsi kecho ajangthu nangsalon longle pulote India hithi along kecho ajangthu anam karluji angring si dolo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.